asini roha madihamu do dame nasian di batah mata do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani di batadi kita iman antar surat dipu dari 24 ayat 21 ayat 27. Ali anaha sai para tetihun ma akka hataki tarehom mapinggolmu tumangion akka hataki unang tung sirpang akka isyam matam sai momosima di tonga-tonga ni roam ay hanguluad dui di akka na jupangan disi jalagabi hakisaron di sadok daging na siyan saluhut si jagaw ni gumurang macaga roham ay siyan ni doruar akka mualanguluan paholang siyan ho asyas ni pamangan jala padaw siyan ho bibir si jubajabi saya menulus tujulu mamatami mamering jala lakup ni matam menuju tigor tujolom saya tibangi mapangalakkan ni patnu asa unang tung marsihot saru dalam unang manibil ho tu siamu manang tu hampirang say paholang mapatmu sian hajahaton ido sahana dia makadonga saha porsiaon adong masada barita ima amat tapat dita bajupang dohot sekaligus maniroe ruas ni uriana sada ina nama balu ina uju mertiga tiga lapet dungi didok amat tapat di teme bah repo nehaminang didiaka anak tahuroa ninna marupani Roma inatte mangalusi bohama behenon amang ay gari jubido sudi dungi dudu tema tapat di tema bah mulia tema basado tuhani diaka ina nama balu dungi dudu tema si akup ni tahiya inang di dia kakarejo anak tai di lusi anak tai ma nobalga di kejaksaan P2 di kepolisian P3 di Pemda inna marabani dungi Roma matapat di teba tutu mulia tema di tuhatam inna marabani akahama jabatan ni anak tahun inna mangalusi inna matapat di tema nukun dungi delusi inat tema saru pada mang tulus rap majol lapet do ninna marapani songon na mekel amat tapat di taing alai lasrohana lapatan na serep jala dan pola meila inat tay pawahon namasay di Papua do narap martiga tiga lapet do anak nana tuli sarupa do omane dangapala ditutupi alanido nanang idota ahma dohono ni imah puda bitu opatom terlumu bima di partikian mayon asa neng ajaran rihita majagahon ima roha majagaho pamatan majagaho mulutta di bagasan na majagahon mulut taon buhama songo padohan nala bataki manat unang tertutup dadap unang terhubung asa manat hati-hati berjalan mangalaka di pakatayon di sudi nguluta supaya kita diingatkan berhati-hati berjaga sudi pangalakayon hidup benna didok ibanak gani sian saluhut na si jagaw ni dia medok pudo gumudang ma jaga roham siya ni doruar akan mulhanguluan paholang siya ko asyasi paholang siya ko bibir si jubajabi paholang siya dream ima naholan ma manihanihay na marlapatan dui asa nang di bagasan mulut taon ikon gabi sitiruan unang gabi pertutuhan asa saurdut pangalaho pangalakayon saurdut nang dipakatayon nang di damatjagahon si malolong majagahon laka majagahon pamangan majagahon pakatayon asa obar tulomo ni rohani
debata. Alani do benero naking alai ngurang majagahon di roham. Mulunga tajaga rohata gabi diame gabi halomon ni debata mahita. Alani di tasaluna tung masetakas do di patolkas di bidu obaton di pudaon nakengani. Ima gabi sada na berengot ta perbedaan ni halak partigor do halak percahat di perdalanan ni ngulunan. Nomor 8 ia halak partigor didok nakengani ima ibana di nama dalani nguluna di bagasan nomor tinggan ni di bagasan lasni roha. Ia halak partigor idok nakengani di partudus dui songon halak nama dalani nguluna di dalan ima di buah siangare lapatanna tiur di bagasan roha pangalaho do pabenan. Alai halak di bagasa percahan iparatulus di imanah keng sona ni Raja Salomo di bidu obaton mulo taida memukasan ayat sebelumnya hidup di si ima iparatulus do halak perjahati songon namar dalan di dalam nahulum tentu di dalam nahulum gulap sering merdebuan balapatanna tertutup ni ngomarabani medebu alani ala hulum yol na merdebuan ma ibana bui do idota songon na lapatan ni na idot ni si Salomo di kobarani ima taringo tu sikap do perilaku ni sada-sada colman atong di diri kita. Itu benar diajak nak kaingan ditupuk tahun pola do dirok Raja Salomo asa pangalahota pangalahu ni bangsui perilaku ni bangsui mengulu ma imanakeng dihatani debata dipatik di debata. Itu benar akeng di parateti humma di nama calo imanakeng ni manarehon pinggol manangihon mabigi unang ma sirpang siamatam jala ikon mamomosi do hatei di bagasan roha labatan na di sinakengani ketika kita mendengar do mangulahun gabit tamamosi tatiup ay hanguluad dui diaka najupang adisi jala hisaron di sado dagingna. Jadi diajak do hitang ima nakengani mendengarkan do dinggan manangihon dungi berpijak ia menakengani tatiuk mahatai gabe sada ima dalatta gabe buhita makataho do dinggan songon parhota patuk kanguluan tuis hamaguan patun alai mulo tuis mulo bicang roha madebu mahita. Na pedua hun muse didok Raja Salomo dison ima para tatehon ma majagahon roha ima dia debutului di bagasan roha ido ima naking ido di pusat ni sudi perasaan na tahilala bui medo hono perasaan suka manang duka kecewa bimbang parukilon alani gulang ni masalah manang alani gulang ni pikiran sudiak ka masalah ibu na bencol may gabi lilu haporsion na molo dang malo ibana manibangi di bagasan roha alani majaga roho berita para tiati hom manaking majaga roto ay nasa na haruar si pamangaton siya roha dwi nasa na tapi kiri siya roha dwi nasa tindakat pa siya roha dwi alani do dang buido honot tarupani holan alani pikiran-pikiran, tetapi semua yang kita lakukan itulah tindakan syarwa. Itu benar kun jaga hita di rohat lain. Bagaimana kita menguasai rohat, menguasai hati kita baik dalam hal bertindak dan berbuat itu nak ngani betuluhun isi hita. Alani jamot tabai rohat terjaga. Ai ido gabi sulu ido gabi itadah kita parrohat tay nak ngani. Na betuluhun nanang dohonon ni Raja Salomo ima asa menjaga pamangan manang pakkatayon
Arsiasi bibir si juba jabi. Bui ma dokono sarupai songon halak rupanya nama dok ima di hata nasomal tabiki jakka puda nama dok nang ditiki bah sekolah saya didok durupani mulutmu adalah harimaumu inna rupani di akka persekolahan manang jujur kita mendengarkan peribahasa ini mulut adalah harimau lapatan di si ima manang sungguh kita bahwa mulut kita itu harimau kita bisa membunuh kita dan bisa menyamankan kita hidup benar dak ngai terlalu mau bima dipudani Raja Salomo menjaga kon pamangan ini apalagi mulut tidak dipuda 10 tulu ayat tuli manangise nama mo pomi pamanganna itu nama ngaramoti hosana alai manangise na pangangang bibirna hama kuat do ujungna mana marlapatan masih bagas di pamangan manang pakatayon manang mulut manang bibir bui dia ben dampak nabal gatu itajolna bui gabi positif bui negatif hidup baina dipuda tidak genuk mahida mencegah pamangat teh terlumu bima tapak kema pamangat teh menyenangkan saudara-saudara kita menyenangkan Tuhan tabai me gabi pasu-pasu pakat teh las rohani kaya nakko las rohani suami istri keluarga las rohani tetangga las rohani ngadonga jolma las rohani dewata ketika bibir kita ini dalam hal iman akangani memberikan ucapan yang membuat orang berbahagia. Na parpurima na naintay dari si ima. Idok gabi halak partigor. Mamereng tigor tujulo. Fokus ima. Mamereng dopak jolo. Mengendalikan diri. Asa fokus kita memandang ke depan. Asa nian jolmai di bagasa pada ninguluta unang saya mula tupu di be. Unang salala pida tergoda toka nakana salpui. Alai berengot tak iman akan tujuh luma. Bagaimana kita akan fokus melangkah ke depan. Unang manibil sonang isi Josuai. Josuai sari unang manibil Tuhan birang manang tusiamun alai dok masih hohot. Tuku rap do debata. Namar lapata do dihita akka anak ni debata ikon mamering tigor tujuh asa merengot tadi julu ima fokus bahwa masa depan kita adalah semua tertuju kepada kebenaran ima hasitongan asa debata unang semurah-murah bihita ima nakkan dengan tidak lalampi unang semurah-murah ita molo saya bading-badik ko pasu-pasu ni halat kita gabi sehingga kita lah tidak tertuju satu fokus ke depan ima bel lomo ni rohani debata alania ala gabi nunga merdosa hita alani halak alanya kana asing alaing buidu gabi manibil gabi korupsi gabi mengudana kacahaton alania ala nunga se gudang naming gure hitam antong diarahkan duita ida matujulu pandanglah ke depan ada yang harus kita lihatlah yaitu kebenaran di bagasa katan dewata hidup dalam terang dan firman Tuhan alani hita songon anak ni dewata mengulu mahita tabai manakang ni obat na obatima ido gawe sada danata di bagasan ngulut tahun lahu terus mengendalikan ngulutta atau na parjuru nakangani unang ma sirpang jala naing ma pakerta pinggol tahun manang yodo mapikihatan dewata di bagasan na konsentrasi di bagasan lomo ni rohan dewata na dua-dua hun ima naking para tete huma ima majagahun rohat tajagahuma rohatai nabatuluhun majagahun pakatayon doho pamangan napaopaton ima mamereng tigor tujulo memandang dan fokus ke masa depan Tuhan sudah menyediakan di depan kita masa depan yang sungguh luar biasa tengok mah di Yeremia 20 ayat 10 sadai sudah sakap ni dewata nunga adong tuita alani tabiring matujulu sakap nauli sakap na dengan hobar Tuhan sin rohana amen martang yang mahita ale Tuhan dewata moliate ma marhiti hatam nabadie amen.